Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson DC29. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Dyson DC29 fait un bruit horrible, cela peut être le signe d'un moteur défectueux. Ce bruit est généralement causé par des pièces internes qui s'usent ou qui se bloquent. Ignorer ce problème peut entraîner des dommages plus importants, rendant la réparation plus coûteuse et compliquée. Pour réparer votre Dyson DC29, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince, d'un nouveau moteur compatible et éventuellement d'un peu de lubrifiant. Commencez par débrancher votre appareil pour des raisons de sécurité. Ensuite, utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis du boîtier. Faites attention à ne pas forcer, car cela pourrait endommager le plastique. Une fois le boîtier ouvert, vous pourrez localiser le moteur. C'est la pièce qui produit le bruit désagréable. Déconnectez les câbles qui le relient à la carte mère, en prenant soin de noter leur position pour le remontage. Ensuite, retirez les vis qui maintiennent le moteur en place avec le tournevis cruciforme. N'oubliez pas de garder les vis dans un endroit sûr pour ne pas les perdre. Pour extraire le moteur, il peut être nécessaire d'utiliser la pince pour le déloger délicatement, en veillant à ne pas endommager les composants voisins. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois que vous avez retiré l'ancien moteur, installez le nouveau en suivant les étapes inverses. Vissez le fermement, reconnectez les câbles en veillant à respecter leur emplacement d'origine, puis fermez le boîtier. Assurez-vous que toutes les vis sont bien serrées. Une fois la réparation terminée, branchez votre Dyson et vérifiez qu'il fonctionne correctement sans bruit anormal. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, pensez à nettoyer régulièrement le filtre de votre appareil et à vérifier qu'aucun objet étranger ne bloque le moteur. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.